Tá ómas a léirú go forlehan de Jody Gormley, iar-feileadóir le tíróin a bhásanneo gan éocht 3 bliana le cussin le chéad. D'imar sé le club Shlí leach naomh cartáin. I neisceart a chunda sin agus bhí sé an híróin i d'imar bleach líag le canis na héireann a 1995. Nar scóráil teisina an taon faointe daim sé tíróin sa glufa sin nar scóráil Peter Canavan. Méil a mór brón chlan chum lúthas gael híráin buas Jody Gormley, wei Jody gach ré walú le na chundaí a 1995 agus na sé. Bhí sé na Jimmer bariclia a gléthe canis na héireann a 1995 nar a scóráil sean taon funte diomate den éon funte dhé go chur Peter Canavan ar an amad, wei bariclian cléithe sin le punte bhain. Le déanaí bhí se na bainisteoir ar a chlub éitiúil 3 leach naomh cartáin a chail cléithe canis na chundaí in iad an airgeal chéarainn. Dúirt a chlub aniu go bhfuil siad críomhriste gur daine ar léithe bhí a Jody a chur gealú faoin na chlub nar a fillse le bheith gobar letha. Is le brón mór a thulamar an scéal brónach bhí bás Jody. Bhí sé gimmar linn, bhí sé mar bainisteoir linn, bé sé i gcónaí linn. Hírón ó bhreith trilich le gás de dé. Fírinne é a thuginn spráid dúin go léir. Dínamid cóbrón le na bancéile deirdre, na páistí agus a chlán go léir. Jimmer Jody tamil le fud in London sa leir fill se go tíráin agus an sin chuir se réile van na bainisteoir agus an na chrénalaí. Bhí buinte go le scal na bainisteoir an san nuair a bhuaigh carna ógáin a raibh sa sé. An bhíonn sin ceapú an na bainisteoir ar chundaí intrama eit ar chaith se raibh líon sa ar bhainsead carn sinseir Tommy Murphy. Níl seach mí go leithúhain ó dógur Jody grón ailse in san éir. Muintir scola, imrod an scoil leis an condaí an seoid róin san nóchadí, cóisialaí agus báisir peile den scoil fásta ach haíonn rud eile farúsal a maithasamach agus nuair a fuair sé amach fan droch chinas a bhí ar le déanaí, leir sé go hoscailte agus go pibli agus leir sé chomh sin go raibh sé ina sampla den scoil dúine ar fad go dteacail a bheith dearfach fa aon rud a tharlaíonn a híal. Dúirt céad aire thuaisceart éireann Michelle O'Neill aniu gur fear leidir cróga a bhí Jody a hacaí go mór le daoine eile le na chaint bheisniúil. Eile bh monachan, nuachta TG Ceathair.